Well, welcome back to TICA. ティカにお帰りなさい。 I hope you've been enjoying our journey through Exodus. 出エジプト記の学びを皆さん楽しんでいるでしょうか。 All along, we've been talking about how Exodus is the pattern of salvation. 出エジプト記は救いのパターンを教えているということについて話してきました。 And lately, we've discovered that pattern includes marriage. そして少し前にそのパターンには結婚も含まれているということを知りました。 God intends to make his people Israel his bride. 神様は神の民イスラエルを花嫁としているのです。 He will be their husband, 神様が彼らの夫です。 and they will be his wife. そしてイスラエルが彼の妻です。 As Christians, our relationship with God follows this same pattern. クリスチャンである私たちと神様との関係も同じパターンになります。 We, the church, are the bride of Christ. 私たち教会はキリストの花嫁です。 From this perspective, we've learned that the Ten Commandments aren't really laws. この観点から実戒は本当は律法ではないということを学びました。 Rather, they are the wedding vows we make to God. それはむしろ神様へ私たちが誓う結婚の誓いなのです。 Last week, we explored the Book of the Covenant. 先週、契約の書を見ました。 Again, we learned that these aren't just a collection of like arcane laws. これは不可解な律法の集約でないということも学びました。 Rather, it spells out what it means to be married to God in practical terms. むしろ神様と結婚するとはどういうことなのかをはっきりと説明しているのです。 But something has been missing. でも何かが欠けています。 There has been a lot of talk about marriage, but no wedding. 結婚についてたくさん語られていましたが、結婚式については語られていません。 That all changes this week. でも今週すべてが変わります。 In Exodus 24, we find the wedding ceremony itself. 出エジプト記24章では結婚式について書かれています。 Here, the covenant of marriage between God and his people officially begins. ここで神と神の民との間の結婚が正式に始まります。 Spoiler alert, the marriage did not go well. 結論を言ってしまうと、この結婚はうまくいかなかったのです。 And we'll be talking about that next week. そのことについては来週お話しします。 In fact, eventually, the old marriage covenant will be replaced with a new covenant. 実はこの古い結婚の契約は新しい契約に置き換えられることになるのです。 But this marriage ceremony still has an important function. でもこの結婚式は重要な役割をしているのです。 It helps us to understand what is required to enter into relationship with God. 結婚式は神様との関係を持ち始めるのに何が必要かを理解するのに役立つのです。 So this morning, I want to consider 4 components of this marriage ceremony. ですから今朝は結婚式の4つの要素について考えてみたいと思います。 First is the invitation. 1つ目は招待状です。 Exodus 24:1 says this. 出エジプト記24章1節はこのように言っています。 Then the Lord said to Moses, "Come up to the Lord, you and Aaron and I can't ever say that name, Nadab, and Abihu, and 70 of the elders of Israel. You are to worship at a distance." 主はモーセに仰せられた。あなたとアロン、ナダブとアビフ、それにイスラエルの長老70人は、主のところに登り、遠く離れて伏し拝め。When you plan a wedding, one of the most important parts is the invitation. 皆さんが結婚式を計画するとき、最も重要なことの一つは招待状です。I remember when Lindsay and I got married. 私とリンジーが結婚した時のことです。There was a lot of planning and a lot of things to choose. 企画がたくさんあって選択しなければならないことがたくさんありました。One of the things we had to choose was our wedding invitations. 私たちが選ばなければいけないことの一つは招待状でした。The invitation is quite important. 招待状はとても大事です。If you make a mistake, no one will come to your wedding. もし間違えれば誰も結婚式に来ません。When our invitations arrived,
we discovered that the day was printed incorrectly. 私たちの結婚式の招待状が出来上がってきたとき、日にちが間違って印刷されていました。I'm glad that we caught the error. Otherwise, we would have had, like the saddest wedding ever with no guests. 本当に間違いに気づいて本当に良かったです。そうでなければ招待客のいない悲しい結婚式になるところでした。But the invitations are not just about the time. でも招待状は時間についてだけではないのです。We usually share weddings with people who are important to us. 私たちは普通自分たちにとって大切な人たちを招待します。We want our close friends and family members to be there. 親しい友達や家族に結婚式に来てもらいたいのです。So we send the invitations. ですから招待状を送ります。It can sometimes feel awkward to be an outsider at a wedding. 結婚式で部外者であることを気まずく感じることがあります。Maybe you barely know the couple. その時は結婚する人たちをあまり知らなかったり、Or maybe you only got invited because you're a friend of a friend. またあるいはあなたは友達の友達だったので招待されたり、You feel just a little bit nervous. そうするとなんだかそこにいるのが落ち着きません。You might think, I don't really belong here. 自分の居場所がないな。Or this is really for someone else. 誰か違う人が来てた方が良かったかもしれないのにと思うかもしれません。In essence, Christianity concerns an invitation to a wedding. 実は、キリスト教は結婚式の招待状だと考えることができるのです。The Christian message is an invitation to close relationship with God. キリスト教のメッセージというのは神様と親密な関係を持つための招待状なのです。And when you hear the invitation, you might have these same awkward feelings. 招待をされるとあなたは気まずい思いをするかもしれません。Is this invitation really for me? この招待状は本当に私に来たのかな？ Do I really belong here? 私は本当にここにいて良いのか？ But there is no mistake. でもそれは間違いではありません。God is the one who invites. 神様が皆さんを招待しているのです。In the words of Exodus 24:1, God says, "Come up to the Lord." 出エジプト記24章の1章では神様は主のところに登るようにと語っています。Make no mistake, this invitation is for you. 間違いではありません。招待状はあなたへのものなのです。Even we Christians forget this. クリスチャンである私たちでさえもこのことを忘れることがあります。We fail a few times. そして失敗したり、We sin a few times. 罪を犯したりします。Then we start to wonder, should I really be here? Do I really belong? そして私はここにいるべきなのか、私の居場所は本当にここにあるのかと疑うのです。At these moments, we need to remember that this is God's idea, not ours. そんな時私たちはこの考えは私たちから出たものではなく神様の考えであることを思い出す必要があります。He didn't just invite the perfect Israelites to come to him. 神様は完璧なイスラエル人たちだけを招待したのではありません。He invited them all. 神様はすべての人を招待したのです。This invitation is for you. この招待状はあなたへのものなのです。So the invitation is the first component of the wedding ceremony. 招待状は結婚式の一つ目の要素です。The second component is the official. 二つ目は司式者についてです。Usually in America, a pastor performs the wedding ceremony. 多くの場合、アメリカでは牧師が結婚式を行います。In the case of God's marriage to Israel, Moses fills this role. イスラエルと神の結婚の場合、モーセがこの役割を担っています。But Moses also functions as a mediator. モーセは仲介者の役割もしています。He represents the people to God. 彼は神の民の代表です。Verse 2 highlights Moses' role as mediator. 2節でモーセの仲介者としての役割が強調されています。But Moses alone is to approach the Lord. The others must not come near, and the people may not come up with him.
モーセ一人主のもとに近づけ、他の者は近づいてはならない。民もモーセと一緒に登ってはならない。This reminds me of how I met Lindsay. このことは私がリンジーと出会った時のことを思い出します。Sometimes, we guys have a hard time finding the right woman. 私たち男は理想の女性を見つけるのに苦労することがあります。Maybe it's hard to talk to a girl. 女の子に簡単に声をかけられないからかもしれません。So you never work up the courage to just ask her out on a date. だから勇気を出してデートに誘うことがありません。For people like us, a mediator can be very helpful. 私たちのような人間には取り持ってくれる人がいると助かります。Lindsay and I met through an event at Evangel University. リンジーと私はエヴァンジェル大学のイベントを通して出会いました。It was called Find Your Roommate a Date. それはルームメイトのデートを探そうというイベントでした。My roommate and Lindsay's roommate played the part of mediator. 私のルームメイトとリンジーのルームメイトが仲介者となりました。And they helped us meet. そして彼らが私たちの出会いを助けてくれたのです。In fact, without their help, we probably would not have married each other. 実際彼らの助けがなければ多分私たちが結婚することはなかったでしょう。Moses' role as mediator teaches us something very important about relationship with God. 仲介者としてのモーセの役割は神様との関係において非常に重要なことを教えてくれます。A mediator is necessary. 仲介者が必要ということです。Why? ではなぜでしょう？ We are flawed and imperfect, and God is flawless and perfect. 私たちは欠陥のある不完全な存在であり、神様は欠点のない完璧な存在だからです。As we saw on Easter, His presence is a consuming fire. イースターの時に見たように神様の存在は焼き尽くす火です。And we cannot draw near to Him and survive by ourselves. 私たちは神に近づき、自分の力だけで生きていくことはできません。So we need a mediator. なので私たちには仲介者が必要なのです。And Moses was that mediator for Israel. モーセはイスラエル人の仲介者でした。He bridged the gap between the people and God. 彼は人々と神様の間のギャップを橋渡ししました。And he performed the marriage ceremony uniting Israel and God. 彼はイスラエルと神を結びつける結婚式を執り行いました。This reminds us of a very important truth about relationship with God. このことは神様との関係における重要な真実を私たちに思い起こさせます。We cannot get there by ourselves. 私たちの力ではそういうふうになることはどうすることもできないのです。This also explains why it's so hard to find meaning in life. このことは生きる意味を見出すのが難しい理由を説明しているのです。Meaning can't be found outside of relationship with God. 生きる意味は神様との関係なしに見出すことができません。And no one can enter relationship with God by himself or herself. そして自分自身の力で神様との関係を持ち始めることができる人は誰もいません。We need help. 私たちには助けが必要なのです。We need a mediator. 私たちには仲介者が必要なのです。Now we turn to the third component of this wedding ceremony, the ritual. 次に結婚式の3つ目のことを見ていきます。それは儀式です。This is the part of the ceremony where the marriage actually happens. これは結婚式の中で行われることです。In America, you say your vows, アメリカでは誓いをして、you kiss. キスをします。Then the pastor says, "Now I pronounce you man and wife." そして牧師が2人を夫婦となったことを宣言するのです。I probably got that backwards as I'm thinking about it. That part comes, then the kiss. その宣言をしてからキスでした。ちょっと間違えました。It's been almost 25 years, you know. もう25年前のことなので。All I can remember now is the kiss. だから今覚えていることはキスのことだけです。Verses 6 and 7 are like this. 6節と7節ではこのように言っています。
Moses reads both the Ten Commandments and the Book of the Covenant. モーセが十戒と契約の書両方を読みます。 Then the people say this: そして人々はこのように言います。 We will do everything the Lord has said. We will obey. 主の仰せられたことは皆行い、聞き従います。 This is the formal commitment to the wedding vows. これは結婚の誓いをきちんと守ることを確約しています。 It is the equivalent of saying, I do. それは私は誓いますと言っていると同じことなのです。 But the final part is different. でも最後の部分は違います。 Look at verse 8. 8節を見てください。 Moses then took the blood, sprinkled it on the people, and said, This is the blood of the covenant that the Lord has made with you in accordance with all of these words. そこでモーセはその血を取って民に注ぎかけ、そして言った。見よ、これはこれらすべての言葉に関して主があなた方と結ばれる契約の血である。Here, the blood of sacrifices functions like the kiss and the pronouncement of marriage. ここでは生贄の血が結婚のキスや誓いの宣言のような役割をしているのです。But why blood? ではなぜ血なのでしょうか。 Hebrews 9:22 explains the blood of this passage with these words. ヘブル人への手紙9章22節ではこの血についてこのように説明しています。 In fact, the law requires that nearly everything be cleansed by blood, and without the shedding of blood, there is no forgiveness. それで律法によればすべてのものは血によって清められると言ってよいでしょう。また血を注ぎ出すことがなければ罪の許しはないのです。 This is perhaps the most important truth about relationship with God. このことは神様との関係において最も重要な真実でしょう。We cannot have relationship with God without being changed. 私たちは変えられることなく神様との関係を持つことはできません。Think of this light like your relationship with God. このライトを皆さんと神様との関係だと思ってください。The water here represents you and me. ここに入っている水は皆さんと私を表しています。Right now, as I plug this in, there's going to be electricity going through the water. There's electricity in the water now. コンセントを入れたので、ここに、なんだっけ、エレクトリシティ、電気が通っています。But it's not flowing out. It's flowing in, but it's not flowing out. 水の中に入っているんですけど、ここ出てきていません。The water is not a suitable conductor. 水はその流れをするのに適切な導体ではないのです。You see, our character must change if the light is going to come on. このライトがつくには、この私たち自身が変わらなければなりません。And that is exactly what the blood accomplishes. 血がそのことをすることができるのです。Pretty cool, huh? いいでしょう。Blood covered the imperfections of the people. 血は人の不完全さを覆いました。The blood also showed that the people were set apart to God. 血は人々が神に性別されたことを示しました。It made them able to be married to God. そして神様と結婚できるようになったのです。This is another important truth about relationship with God. これも神様との関係に関する重要な真実です。You can't know God as you are. あなたがそのままでは神様を知ることができません。To know Him, we must be changed. 神様を知るためには私たちは変えられなければなりません。It's just like the water. この水のようにです。The light does not come on unless the water changes. 水が変わらなければライトはつかないのです。We Christians call that change forgiveness and sanctification. 私たちクリスチャンはこの変化する状態を許し、また聖なるものとされると呼んでいます。
You don't have to completely understand this to experience it. それを経験するのにこのすべてを理解する必要はありません。You just need to understand enough to recognize your need for change and to ask God to do it. 自分が変わることの必要性を認識し、そのことを神様に祈り求めることを十分理解すればいいのです。At last, we come to the final component of the wedding ceremony, the party! それで最後には結婚式の4つ目のことです。それはパーティーです。That's why we all go to weddings, right? 結婚式に行くとパーティーがありますよね。Wedding parties can be a lot of fun. ウェディングパーティーはとても楽しいです。We went to Tristan and Jessica's wedding party. 私たちはトリスティアンとジェシカの結婚パーティーに行きました。They serve sushi. 彼らは寿司を振る舞いました。Of course, it was in Texas, so it's a little bit different. テキサスだったのでちょっと日本の人は違っていました。And they had a DJ and, dancing. そして DJ がいてダンスをしていました。I know the question you're all dying to ask. 皆さんが私に質問したいことは分かっています。Here's the answer. I did not dance. これが答えです。私はダンスをしませんでした。Unfortunately, I was born without the gene for rhythm. 残念なのですが、私は生まれつきリズム感がないのです。So I find that it's better if I just don't dance. なので、踊らない方がいいと分かっています。But every good wedding has food and people enjoying each other's company. でも、すべての素晴らしい結婚式では料理があり、人との交わりを楽しみます。We read about this part in verse 11. 11節にこのことを読むことができます。But God did not raise his hand against these leaders of the Israelites. They saw God and they ate and drank. 神はイスラエル人の指導者たちに手を下されなかったので、彼らは神を見、しかも飲み食いをした。This points to the entire goal of God's marriage with his people. これは神の民と神の結婚の目的すべてを指摘しています。He wants to know us. 神様は私たちを知りたいのです。He wants to enjoy us and our fellowship, and he wants us to enjoy our lives in his presence. そして神様は私たちに私たちの交わりを持ち、また神様の臨在のうちに私たちが人生を楽しむことを望んでいるのです。Indeed, this is the meaning and point of human existence. これが人の存在意義の重要な局面です。We taste something of it every time we gather together as the church. そして私たちが教会で共に過ごすとき、いつもこのことを味わっているのです。By the way, it's also why sharing meals together is important. ところで、一緒に食事をすることというのが大切な理由はこのことです。Fellowship with each other and with God go hand in hand. 人と人との交わり、また神との交わりは連携しているのです。So I really encourage you to eat together after church. ですから、教会が終わった後、一緒に、教会の方々で食事をする機会を持つことをお勧めします。And take your moms out to lunch. お母さんを、ランチに連れてってください。Today, through this marriage ceremony, we have seen what is required to enter into relationship with God. 今日はこの結婚式を通して神との関係を持ち始めるのに必要なものを見てきました。This is the pattern of salvation. これが救いのパターンです。But this is also the old marriage covenant. これは古い結婚の契約です。As Christians, we have a better one. クリスチャンである私たちはもっと素晴らしい契約があります。The old wedding invitation was to Israel only. 古い結婚の招待状はイスラエルだけのものでした。Moses was a mediator for Israel only. モーセはイスラエルだけの仲介者でした。And he could not even fully approach God. 彼は神様に完璧にアプローチできたわけではありません。But we now have something better. でも今の私たちにはもっと良いものがあります。1 Timothy 2, 5-6 says this. 第一テモテ2章5節6節ではこのように言っています。
For there is one God and one mediator between God and mankind, the man, Christ Jesus, who gave himself as a ransom for all people. 神は唯一です。また神と人との間の仲介者も唯一であって、それは人としてのキリストイエスです。キリストはすべての人の贖いの代価としてご自身をお与えになりました。Jesus is a better mediator than Moses. イエス様はモーセより優れた仲介者です。And he mediates for all people, not just Israel. そしてイエス様はイスラエルだけではなくすべての人の仲介者です。Beyond the invitation and mediator, you might recognize the ritual and party in communion. 招待状や仲介者のほかに生産式の中に儀式やパーティーを皆さんは認識できるかもしれません。In communion, we remember the new covenant made with Jesus' blood. 生産式で私たちはイエス様の血による新しい契約を覚えることができます。And we celebrate the new wedding covenant together with food and drink. 私たちは食べ物や飲み物で新しい結婚の契約を共にお祝いするのです。There is so much I could say about this. このことについては皆さんに話したいことがたくさんあります。I just want you to see that our experience of salvation is built on Exodus. 私たちの救いの経験は出エジプト記の上に成り立っていることを理解してほしいのです。Remember, salvation is about relationship with God. 救いは神様との関係についてであることを忘れないでください。And the wedding ceremony between God and Israel helps us to understand it. そして神様とイスラエルとの結婚式はそのことを理解するのに役立ちます。You are not an outsider. 皆さんは部外者ではないのです。God Himself is inviting you. 神様ご自身が皆さんを招待されているのです。But you need help to know God. でも皆さんが神様を知るには助けが必要です。And Jesus is the mediator you must go to. そしてイエス様こそがあなたが頼るべき仲介者です。You can't know God without being changed. 皆さんが変えられなければ神様を知ることができません。And it's Jesus' blood that can change you. そしてイエス様の血があなたを変えることができます。You don't have to understand fully, 皆さんはすべてを理解する必要はありません。but you do have to ask God to change you. でもあなたが変わるには神様に祈り求める必要があります。Finally, the whole point is a joyous life of celebration lived in fellowship with each other in God's presence. 最後に一番大切なことは神様の臨在のうちにお互い交わりを持ちながら喜びのあるお祝いの人生を生きることです。As we worship, thank God for His new covenant. 賛美のうちに新しい契約を感謝してください。And if you want to know more about this relationship with God I've been talking about, do let us know. 今日の話にあった神様との関係を持つということについてもっと知りたいと思う方は私たちにお知らせください。We would love to answer your questions. 皆さんの質問に本当にお答えしたいと思います。And we would love to tell you how you can become a Christian today. 今日、皆さんがクリスチャンになりたいという方がいらしたらどうしたらそうなれるのかということについてもお話しさせていただきたいと思っています。Worship team, please come.